Kurwase kaunti ya Kisii ase egatia basae ritukulia rero banyakwa bagwecokia na kwemurunganiria gusina komachia ebikore bya nyathika bikonekiwa rituko lya Jumapili ase geti kya Gusii Stadium chingaki chyo wasiorigwa we uniform chinyi chye timu yengoyo ya Shabana ase omusayo yo mugusumura ibo basae Dennis Masoti anyataka ba gakoengeru gose gagosaganwa na gotegerwa chingoma chintindi na gusiengima bono na intugusi twaikire ngaki tuguchiko toke mesa yogo pageni gose mesa yobogambi omwana oito Dr. Fred Matiang'i otenenire otebire nkorigi ari kirogo muna gesaku kende gionsi gekogitero montobo na intu abasaye twadekerere nga we have to make sure twagiteire Matiang'i erinde nere asikwe aegu obosibore bwa ekatibe mwete aborie kirogo na hande ngosaba bantu bamindo bagusi ekero twa supported omwakanya chae tu nigo tuaetwa maskani tugasoe mesa tugapageni tukaegukende ekina kinta gete nande kekorekane round ye asengenjo Matiang'i esokiri mapema otebire nkorigiare kero igo tuenspita to support na ande mune youth council we have started every cow koligi enchira tokoreto mugusiamo erinde totware 31 course litangani egonta tekogikeria egento yakorekana on Sunday omosae oyoterete abasaye bonse gusiengima nabete gagoitwa aseri sangori ria abantu bakeigo ari ase stadium ya Kisii ogomoko moita ase ngencho ese saiga yo mogusii eriokiri asokire ira buse ekere rieta Matiang'i watorwa eriokiri buse ya sokire igotanga Matiang'i na isaine okora mogusii na kumoira motu because the smoke is clear and the people also mogusii wants to be united behind Matiang'i gaki ngosaba buraiwe county ya Kisii tigante benga onyabasaye bawo kubwate siegas kwaranga mbaisaini liko gotoita na gotobuna ebigoti ogotobuna amaguru kosiara manyinga yabasaye bake gaki totebi ngora igo